Okay, Freunde von den Bildschirmen. Es geht weiter bei Stolen Life. Und wir müssen immer noch in die Stadt. Pass auf. Da haben wir den Bub befreit, diesen Bengel. Da kriegen wir Bleme, die wir nicht brauchen. Wie schaut der unten aus? Where is the passage? Maybe I need to open it somehow? I need to look around here. Ja, Baby, keine Panik. So, jetzt brauchen wir ein Nadelkissen. Da ist der Schlüssel. Ja, pass auf, ein Messer. Wie schaut denn aus? Ein Messer im Angebot. Warte mal, ich. Eine damit. Einer passt schon. So, oder? Alle guten Dinge sind drei. So, da kriegen wir die Flaschen. Den Nussknacker brauchen wir nicht. Da fehlt mir was. Moment. Können wir's? Nein, nicht, gell? Ja, Mann, wie schaut denn aus? Schaut das gut aus? Passt nicht ganz. Castle-Figur haben wir nicht. Die kriegen wir jetzt noch. Wie schaut denn aus? Passt der da? Nein, nicht. Es könnte sein, dass ich da einen Code krieg. Aha, da ist der Lappen. Das ist die Frage. Den Code, den wir brauchen? Wie schaut denn aus? Rum? Nicht, oder? Aha, die Säge. Und die Säge brauche ich. Wo brauche ich die jetzt? Achso, da waren wir schon. Da fehlt mir immer noch das Kastel. Pass auf, der Knoblauch, den brauch ich nicht. Ja, Mann. Mit der Säge, nicht, gell? Da können wir auch nichts sägen. Der Flaschen geht auch nichts. Scheiße, geht schon wieder gut los. Freunde, Panik. Achso, natürlich, der Code. Aber noch fehlt mir was. Und da geht nichts. Scheiße, bin ich bescheuert? Do hab ich das Stroh gerupft, aber was bringt mir das? Wart emal. Einen Stuhl zersägen? Na gut. Mein Gott, schön. Pass auf, do kummt das Messer. Und mit dem Messer. Gibt das do? Nee, gut. Ach so, do fehlt mir der Blitz. Der Blitz, wo krieg ich den? Pass auf, das passt do rein, aber mir fehlt immer noch das Schloss, gell? Scheiße. Der Rum. Geht der net do rein? Scheiße, Mann. Was tu ich jetzt? Das war das do hinten. Ja und? Die Kisten do, die Bedeutung? Ah, net, gell? Was sagt denn er? Ja, rum. Aber, was geht do? Mein Gott, wieder hinstellen. Gottes Willen. Ja, und jetzt? Jetzt brauch ich wahrscheinlich den Korkenzieher. Aber den hab ich ja net. Ach so, mein ich. Do is er versteckt. Und schreien tut er aa net. Pass auf, der Korkenzieher. Rein damit. Und den schütten mer do rein. Weg das. Dann kriegen mer en Blitz. So, dann kriegen mer das Medaillon. Oder was sei soll. Pfeffer die do rein. Aha. Und ich schätze mal, die muss ich in der richtigen Reihenfolge drucken, oder? Das is jetzt wahr. Und? Hat gestimmt. Weg das. Zumindest haben wir das gebraucht. Die Castle-Figur. Hau do rein. Und da gibt's jetzt, oh Gott. Ein Rätsel. Und ich muss jetzt das Teil dort umbringen. Ja, Grundgütiger. Wobei, machbar, oder? Ja, pass auf, do kumm ich net durch. Des halt um rundum. Aber die steht mir im Weg. Scheiße, noch net ganz. Vielleicht kann ich's, wart emol. Pack's mol ganz hinten. Oder wir packen's do oben. Geht des? So, wie schaut's do aus? Pass auf. Die do oben, des is mol net ganz gut. Un des wurschtelt emol do hinten. Weg des. Do stört's keinen. Un do hinten. Ja, Mann, des drum do. Weg damit. Un dann steht mer grad noch des im Weg, oder? Tät ich sagen. Kumm ich do vorbei? Nee, oder? Aber jetzt sollt ich, wart, pass mol auf. Jetzt kumm ich hinten. Ja gut, war machbar. Hey, do schun, ein Geheimgang. Du, wart emol. Jetzt, wenn's do hinten geht. Was mer do erinnert. Do vorn war des Tor, geht, des war zu. Ja gut. Ab durch den Geheimgang. Great, there's no one here. Now I need to get out as carefully as possible and find the watchtower. The Watchtower. Signalfeuer, des aa noch. So, die Sense, die räum ich ab. Do gibt's eine Blume. Wie schaut's denn aus? Schlag's alles drum. Bestimmt e Bierfassl. So, do hammer jetzt Wasser. Doch e Bier. Des heißt wahrscheinlich, ich brauch wieder irgendeine Flaschen oder en Krug. Wie schaut's denn aus, geht do was? Mol e bissel durchprobieren, gell? E Radl, ja, des aa noch. Un do möcht er, was möcht er do? Bei die Blume? Aber ganz genau. Der gleichen Farbe. Scheiße. Des, moin ich, kann wieder e bissel komplizierter werden. Pass auf, grün und grün verbunden. Des waren die gelben. Die blaue. Is die Frage, taugt denn des? Schun, oder? Muss lange. Hätt ich net gedacht. Pass auf, do drunten is noch nix gange. Do kriegen mer Wasser, wenn mer's brauchen. Dann schauen mer mol do rein. Un do fehlt mer des Radl.